Мин хас биирдии Кыайыы күнүн аайы эһээм уонна да атын нэһилиэгим олохтоохторо Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыарахан күннэрэ ааһан, биһиги бүгүн баарбытыгар махтана туран ити туһунан элбэҕи билээри ийэбиттэн ыйыппыппар Килбиэннээх суолгут кэхтибэт кэскилгит кэрэһитэ Таисия Семеновна Иванова ааптардаах. Аҕа дойду Улуу сэриитин ыар сылларын нэһилиэкпит олоҕун, төннүбүт сэрии толоонугар охтубут буойуттарбыт тустарынан бу кинигэни арыйдаххына барыта төбөҕөр ойууланан барар. Иэдээннээх хартыына. Эйэлээх аллыммыт олоҕо сэрии күнэ биллэриллибитин хантан хайдах истибиттэрин, аймаммыт сүрэхтэр тэбиилэрэ, чуумпу олохторо харах уотунан сууйуллан саҕаламмытын, саллааттар сэриигэ турунууларын кинигэ хас биирдии буквата кэпсээнин саҕалыыр. Кинигэҕэ тиһиллибиттэр киһи уйадыйыах саллааттар суруктарыттан строкалар. Аҕа дойдуну көмүскүү барабыт, былааһыларга биитэр өлөргө, иккиттэн биирэ буоларга. Чахчы суох буолбут сураҕа иһиттэххинэ тугу манаан олороҥуй, оннугун булаар. Өскө оннук түбэлтэ буолар буоллаҕына, хоноһо аатын уларытаайаҕын. Баччааҥҥа дылы үчүгэйдик олорон арахсан баран, мин бу дойдуга төрөөн биир булуум ааппын аататар курдук аатым хаһан да сүппэтин курдук көрөр-харайар. Суох буоллахпына, биһиги дойду көмүскэлигэр суох буолабыт. Онон эһиги үлэҕэ биһи курдук тыыҥҥытын атыылаан туран үлэлииргитигэр сүбэлиибин. Ыччаттар олохторун олоруҥ. Хааллым, Никифор. Ити курдук бииртэн биир ыар суруктар бу кинигэҕэ тиһиллэн иһэллэр. Салгыы кинигэ иккис түһүмэҕэ кэпсиир сут-кураан, аччык ыар сылын ааспыт сэрии оҕолорун харах уута суох ааҕыллыбат ахтыыларын. Баар манна уйадыйыах бу хоһоон. Күөгүөр күөх халлаан урсуна, кэм-кэрдии аһарын мэлдьэһэр, ол чумаан ынырык сыллары иҥнэйбит бу сэргэ санатар. Биһиги хоргуйан өлбүппүт, бу күҥҥэ тиийбэтэх буруйбут, сири кытта сир буоламмыт иччитэх өтөххө сытабыт. Уот, сэрии, сут-кураан мэҥиэстэн сурахтыын суураллан сүппүппүт. Биһи да тыыннаахтар этибит, үрүҥ күн сырдыгын таптыырбыт, аҕаларбыт, убайдарбыт эргиллэн кэлиэхтээх күннэрин ааҕарбыт. Эһиги тыыннаахтар бу бүгүн кыайбыттар ааттарын ааттыыгыт, хоргуйан аччыктаан быстыбыт биһиги умнууга хааллыбыт. Онтон дьэ өрөгөйдөөх Кыайыы күнэ тосхойон, сэрииттэн төннүбүт буойуттар ама да ааспытын иһин умнубат ахтыылара, ол иһигэр тус бэйэм геройум эһээм туһунан кэпсэнэр. Ол ыар дьулаан сыллары ааспыт сүрэх баастаах ытык кырдьаҕастарбыт умнуллубакка, ыччаттан ыччакка бэриллэн эйэлээх олохпут иһин уһансыбыт хас биирдии нэһилиэкпит олохтооҕун аатын ааттыы, киэн тутта үйэлэргэ махтана сылдьарбытыгар сыралаах үлэ түмүгэ бу кинигэҕэ көмүс букваннан биһиэхэ ыччакка анаан суруллан түмүллүбүтүгэр махтал.